Fundi Ismail, fundi Ismail, fundi Ismail. Fundi Ismail. Fundi Ismail. أهل البيت. Ushahidi tsa uli hania, atoka ya rirumwa ne exécutif ya Ngazidja, hususwan le gouverneur wa shisiwa sha Ngazidja, mtukufu Hassani Hamadi Ngomri, en partenariat na wananyasi wa siasa rafungatsana, Amani ya Komori, ngamwona mbadilidja wao wanu, Union de l'opposition, ngamwona wadja wa mbadilidja wao wanu, ridje rifanye shughuli ya twaifa. Je dis bien shughuli ya twaifa, hamba wakaya analyse yafanyiwa ni Ngazingome, yamba ukaya unité nationale yahe ntsi yahatru yo menacée ha daraja ya conférence de presse. Apvo nge, karina ulatsa wakati, sha nanya leshelea yontsi, ya ukaya ye sirikali ya Ngazidja, mara za timu kume, haumshirishani, na washirishi wa Ngazidja, haukaya za. Na ndo ukaya, rangu le 5 février, hudja le 12 février. Rangu le 30 juin, hudja le 30 juillet. Rangu le 30 juillet, hudja le 23 octobre. Ngamdjo uka entsi yahatru ngapvo zindji zasambanya, hususwan ye stabilité, hususwan ze institutions zahatru zasambanyiwa, ze sharia mbali na mbali. Sha leo ngaramba uka uhura uwo muha pia. Heza djiri leo harumwa she isiwa sha Ndzuwani, hususwan heza djiri harumwa mwananyasi gouverneur, docteur Abdou Salami, ondo mwana e gouverneur wa she isiwa sha Ngazidja, pale na kwa. Bismillahi Rahmani Rahim. Hema stehi ya wananyasi wa dodingoni, walo harimwa ze couloir izo. Kao katsi kantsi kwa leo niona na mkera dingi. Kwezi watukufu wa Komori, madhwamana wa hezi siwa, he diaspora ikao ngamrishiliyao, ngamrangaliyao. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Handani, tsidjo tsaha mlipve fatiha ya haji. Kwa ukaya ngasina wananyasi wafariki, harimwa le baya ladjiri, harimwa she isiwa sha Ndzuwani juzi. Ngasina wananyasi madhwamana walio prison. Ngasina madhwamana ikao haswa vice-président Jaffar Mohamed, ikao nge harimwa ye maingu yayo, Mwenyezi Mungu yo mbeha haraka kambwa pvendze. Na maislamu ikao ngwao harimwa taabu hama nde zilo Komori, hudjaheni mwananyasi ikao nge mwade hau hakoza, ndipve fatiha haja Mwenyezi Mungu yawapve amani. Owahafa Mwenyezi Mungu yawapve mbepvoni, walo harimwa taabu Mwenyezi Mungu yawatwapve taabu ile, wawaishe harimwa shawiri ikao nge djoka ya heri Mungu na ndani. حضرة النبي محمد المصطفى الفاتحة. آمين. Marahaba. Handani ikao bidi ritsanganye sontsi. Risikitihe he zadjiri Ndzuwani. Rambe zadjiri Ndzuwani kafadjiro la daula. Kauheni ndzima ndasi nge bidi yasikitihe. Rambe tsi le hanini. E Komori kaidjazoweya, namna ukaya ze taabu rilo nazo, rirenge bunduki ridowana. Sha ri lelo ha namna ikao, heni taabu ikao ngarizo nao. Nge bidi yo rikentsi rihadisi, pvadzima rihundre shawiri, Mnyezi Mungu yadjaaliye yapvo entsi inu harumwa shari, Mnyezi Mungu yatre amani, ba pvatsina amani kapvatsi maesha mema. Hesho ba haisho. Hasontsi pvadzima. Re Ngazidja, mdje madhwamana. Reze parti za siasa pia. Hususwani mdje harumwa ze parti ikao ngizo pvanu. Hususwani ye parti yahe Union de l'Opposition. Ye parti yahe ze Amani ya Komori. Hudja undidjengo kamili wa Ngazidja. Ngaripvehao mhono watranga wahatru harimwa wanduzatru wananyasi wa Ndzuwani. Ne madhwamana wa Ndzuwani. Na heni mndru ikao hafisiwa ni mwana mdzima Mkomori. Leo wanu ngwambo wahafa wararu. Sha ze enseignement rilo nazo ngwambo watimizi 10 uheya. Mnyezi Mungu nadjaaliye, opvahanu wadjinyo Mnyezi Mungu nadjaaliye ke ngwambe ngwe, hasibabu kwafariki he daula ne ntsi yahawo. Eza pvili, baada ridja harumwa conférence ya utsongesa, heni ulo na suala ya uzisa. Na mkeradhi, rambe ukaya ze ndrongoo ikao rizihundru djana, Ndzuwani. Ne heni zidjo hudja maudu, ngizo na dhwamana. Hau ngizo na madhwamana. Na pvo ramba heni dhwamana, e uliyo ngudjo roha pvadjo mndru wa djina. Djeli yakaya haroha sisi ridja. E bidi rikubaliane ukaya heni zidjiri nga usharti. Keka pvia sharti shinu. Hau rahundra sharti shinu wa djina, ili ratidjo kantsi pvadzima. Ratartibisha, rahadisi, ya ukana hundra dela. Yarifanya mna historique mtiti. Wakati ze voti zarewa, Wakomori wavoti président, wavoti ma gouverneur wararu, e président mdunga na ma vice-président. Rili amini sontsi ya ustehi sharia. Yapvo heni zarihundra, nge bidi rifikiri Mungu, entsi ndapvo ratsustehi sharia zashinda. Hau ralipvisiwa sho ni Wakomori, usoni mwa Mungu. Lele suala, kaunti ya ushindo udjibu apvaha, sha mandjuziso. Uka eizo tsi ndeza tsonga zindjidjiro harumwa entsi, zilo sababu. Yo nde mana hangu watukufu. Karandzi wakati ravotewa, saba ntsina haywa, tsisa tsizamba. Saba ntsina fikira, saba ntsina matso, izo président wa République yatsuhamba ngarifanyao, ngarifanyao, sha nde ikao ngizo na hayiri ne ntsi. Tsimdungu, waswili daraja dja amba ngado harumwa assises. Ikao waitsaha ndo wazee wahatru. Nera fanye mbwa bilan ya indépendance hata djo leo. Ya maha 44. E bilan iyo yodjo mkinishiha ika ya économie, ika ya finance, ika ya société, ika ya institution, ika ya droit, idja harumwa ze ndrongoo pia. Tsidjitowa volontaire, tsamba ndrongoo izo wazee wahatru watsaha, nidunge na président de la République, rende rihadisi rione zapvira mbi, Mnyezi Mungu aridjaaliye rizihawe. Ezapvira ndo, rizirenge ze namna ke udjuhudja kana uzitowa. Rende harimwa ye assises. Harimwa ye mahadisi ya mwisoni, rirambuwa hau tsirambuwa zandzo zifanyishihe. Tsiparwa na ma gouverneur. Owara. Rikantsi riangalia ezihadisiwa oharimwa ze assises. Era zidjabala, rirambuwa uka ngapvafanywa coup d'État constitutionnel. Rifanya requête, ripveshewa Wakomori ne communauté internationale, uka leo ngapvandisa uhadisi ikao ngedjo handisa umani wa Komori wa leo na maudu. Kateshiliyo. Karo ya pvili, baada ze assises ziroha, rikubaliana ukaya heni ndzima dhwamana ya bo ma grands électeurs, wo président de la République, wo président de l'Assemblée, wo ma vice-présidents wararu, ne ma gouverneurs wararu, heni mndru kutotwa mndru mdzima. Wende wakentsi watwalie ze conclusions zurengwa harumwa ze assises, wandru wadjende wakentsi watwalie, wa prioriser, watsunguwe za leo, ne za maudu, ne zo shao, ne maha idjao. Wandru wao kwadjaparwa sawa, kwadjenda, kwadjaparwa onana hata idjihonde leo. Ndo rambuwa rihundru ukaya ye vision idja ya uchanger situation ya heze institutions. Président ngena haki. Yambe mwandzo hawe sharia. Sha ho hauwa sharia, heni institution ngena ze limite, na heni dhwamana ngena ze limite ya ufanya. Harimwa ye constitution, ye limite ya président de la République, c'est l'article 42. Nul ne peut modifier ou changer la constitution lorsqu'il s'agit de toucher trois éléments. Ye handani nde unité nationale, ya pvili nde intégrité territoriale, ya raru nde autonomie des îles. Zandrongo izo, izo menacé. Ngarirambwa uka autonomie de l'île idzihwa. Ngamfikiri ukaya iyo nde conséquence, mfano nifikiri uka nde zadjiri Ndzuwani. Ye dhwamana ndo. Dhwamana ndasi sontsi madhwamana. Ongela dhimo tsahe mastaghfiri usoni mwa Mungu. Rimwombe Mungu yarisamihi, yaridjaanlie rikentsi pvadzima. Ritwalie namna ya hwendese Komori yatru ya maundu, ba pvatsina sharia, karina suiva. Ye ya pvili, harimwa historique. Donc, wakati radjamba ngarandzo ri change, hau ri hauwe constitution. Yawe ni président dja pvanu atso change. Yo tsi nde zishangazao. Sha uka ngari change we constitution. Rende rafanye voti, sha na ritowe arbitre, ritowe la wa Cour constitutionnelle, ngwende rafanye ze voti, yo haramu. Yo nde mana watukufu na kadja kubali ze résultats zote. Yapvo nge djilo kaya heni zidjo kudjihundra, hau heni zidjo kudja, harimwa ye masiwa yahatru. Sontsi pia, si ngasi madhwamana. Yapvo nge bidi heni mdzima ndasi yatsange, Mwenyezi Mungu yadjaanlie wezanga hahe, rihundre bahati yoka amani harimwa entsi, parce que pvatsina amani kapvatsi djuki. Yapvo watukufu. Le suala ikao ramba situation grave yadjiri Ndzuwani. Lidja ha daraja uka wana wa Komori, nusu harimwa wapaki, nusu harimwa wakoza. Ebido sontsi pia tambi. Na iyo ndzia ndzo riharamishe, rabaki na udjuwa continuer ukaya bunduki na bunduki, shimanga, ngadjo hamba ukaya récidivisme he hatsi ya Komori, leo tsi handani ya ulo wandru. Riono kudeta handani, riono ya pvili, riono ya raru, riono ya nne. Ridja riono tsena hata ya tsanu. Ngasina maha 15, rikubaliana consensus. Rihundru accord avec la communauté internationale. Ikao hantsi constitution ya 2001 modifiée heni wakati, heni wakati. Rikubaliana ukaya ngariharamisha uruji. Halafu esha tsonga, lewe bunduki nza hadja, tsi ndaho ramina, ula rarwaria, inda accord reshizana 2001. Heni yefanya fanya nayi. Sha leo nge bidi ridjuzise. Eka emana zatsudjiri juzi, randzo siku rakantsi nde accord ya Fomboni. Zatsudjiri djana, sha utsodjiri leo za barini. Hesho bashinu. Anu ndrengwe furswa yahe Ngazidja. Risikitihe, hukaya heni wakati yezi ilo Ngazidja, ye tournante ilo Ngazidja, pvo tsodja taabu harimwa ye masiwa, hata idja hundukiza wana na mwana. Ana pvo kaya ketsubidi tsikondjo. Eka ngariono kasiwa Ngazidja kana ushinda ridjere daula. Na ripare ya ladhimu kwe tournante ya mkiwa. Hau nkombo djina. Hau rikubaliane rikentsi na mbe ntsi ni yatru sontsi. Hazisiwa, hama pvo amana hudja umaraiya, rikubaliane ukaya, riwaswili daraja yo ufanye mission rankiwa, na ndo ukaya izo ndjema wanadamu wazilindao, rifanye sécurité ya wanadamu walio harumwa Komori na pvondze, Mwenyezi Mungu adjaanlie rihundre économie ndjema, uwalo pvondze ila diaspora wadjeni wandru wambetise Komori, Mwenyezi Mungu adjaanlie uka eza baungi zo hunu gashina gazi, zipangane. Liwa amani, ngepvo lolive amani, rishinde rirengeze entsi hatru ha umoja, pvadzima, inshallah. Nganangwesha bashingwa djao. Ramba harimwa ezadjiri Ndzuwani. Ramba kazidjapvirangwa. Ye mwananyasi mwandzani watru, gouverneur Abdou Salam, hafanya déclaration yo hamba ukaya ze ndrongoo zafanywa zinu katsuzidjuwa wala katsi buhari. Ehe liraona ze ndrongoo zambishiha harumwa ze radio na ze télévision, riziona zambishiha wakati wahe référendum. E mikimaki nda ilawiyo. Ye mwananyasi, gouverneur Abdou Salam, harengwa hafungwa. Ngana ngotsi haki. Ye dhwamana. Djihili ukaya ngapvo madhwamana, kwana tsodjo urengeshe hadjabu. Ngapvo ndziya za lazimu zidungwa hama nde sharia, eka dhwamana ngurengwa ya lazimu yarengwa, yastehilwa. E sharia sho nazo sharia. Ngapvo e haki ya raiya mwananyasi wa bo Docteur Abdou Salam. Yera pvedja buha juge ya mwakwize ukaze ndrongoo zinu zihusu, ya unge bidi rikubaliye mndru ambao présomption d'innocence. Ribuliye justice wafanye hazi yahawo. Eka dja mndru haka nge buhari, ya wakati wo mndru djulwa yarengwa, sha nge bidi djo kana mbili djo tsoga rengwa. Harumwa e sharia shahatru. Neka hafanya crime, neka pasiwa alikuwa fangame. Pvatsina ndzima uzo mbili, kana udjo urengesheha. Watukufu. Ye bidi ntowe fikira yahangu. Ho urengwa ha gouverneur Abdou Salam, gouverneur wahe she isiwa sha Ndzuwani, nge oneso uka Ndzuwani ngiyo harimwa difficulté za kweli. Idjo uka sababu ike masiwa mandrwadjina harimwa difficulté, harimwa taabu. Zila laona djana lamba kakatsu zandza, yango séparatisme. Zimkinishe ziredjeye, katsu ziomba nge bidi rizambe tsi ngoredjeye. Sha watukufu. Narambe mfano, gouverneur Abdou Salam hatrilwa harumwa résidence surveillée. Djo wananyasi, madhwamana wananyasi watrilwa, ngadjuwa wezirende hawo. Narikubaliane ukaya pvasa harengwa hafungwa. Narilole zilo harumwa sharia. Eka harengwa, na wo mifano mili tsa inu. Wo mdzima ngedjo hamba uka e sharia sha nyumeni ngandzo secrétaire général, yadje yarenge dho, badala hahe. Eka secrétaire général ha haraya. Apvo kapvatsi dhwamana wa bo gouverneur wahe she isiwa. Ne sharia nde gouverneur ngandzo yavotewa. Ngawo ngadjundo kana ndo harimwa suala la saya, ila rambwao impasse, impasse, ye impasse yo ngedjo uka sababu ritsamba ze masiwa. Naramba ka karina udjuwa uliya mdzima harimwasi, hawisiwa harimwasi, itsamba ze masiwa. Yeke ya pvili, izo ndarionao ridjuwao, pvanu mwa Mungu hapve ha Ndzuwani. Apvo nde bali si, yo tsi haki. Kapvatsi sharia shipermettre uzifanyishiha yo haramu. E udjo zifanya ya mtsawesiwa sha Ndzuwani. Shike harimwa taabu, shi entraîner ze taabu izo harimwa zisiwa zirwadjina, au ngadora hunde mavu mwelewano, rilindjiye harimwa taabu za saya, hada tsodjuwa heni wakati e communauté internationale, watsudja pvena mdruke tsi pvadzima na msinye djao, na pvo risinya kartsu ze respect. Hautimizi harimwa zisiwa. Mimi, gouverneur wa she isiwa sha Ndzuwani. Na Ngazidja, na Mwali. Haswa gouverneur, gouverneur, e ulo Mwali, awe wa Ngazidja wa Ndzuwani. E ulo Ndzuwani, wo wa Mwali wa Ngazidja. Sha mbi wa hazalwa hunu, hau kutwa hunu. Ngana mbuka ya gouverneur Abdou Salam, hautsaha heri yahe Komori. Na buliwa alime. Ye buliwa e justice wafanye hazi yahawo. Wefanye hazi yahawo, ndo wadjo hamba ukaya gouverneur narengwa, hatsirengwa. Mana ze institution piya ngizo na sharia. Ngizo neze limite zahayo. Inga mdjo kawona dje mfikiri dje. Ye ukaya eyane hantsi nlapvise amine kwa Cour constitutionnelle ntsodjo ngomba keleza. Wala wananyasi rakotwa pvadzima na ule amini pvadzima, swa bwana mwelezani. Wowenda mbio wavote yo si pvadzima, swa bwana mtwelezani. Ridje apvaha mfano, ridje rihundru ka wala wananyasi rilo pvadzima ndasi nao, henu mdru amba tsi nde hali inu, hana mdru fikira hahe, na tsorengwa fungwa na tsotabisha. Omana kwa mimi, tsiuziswa suala usiku, oye pvanu wo wa opposition ho wezi. Wanama wa opposition wadjo waniwono tsamba ukaya, pvanu nitsi ndanyi, sha nganyina haki, na heni mahala mdjo henda na mnipare. Tsi nde hali iyo. Tsiparo wanama wahe mouvance présidentielle. Dja tsiwambiyo ka wanama opposition, wanambia ndrongoo kadha na kadha na kadha. Tsi wadjibu kaya mi tsindawo sha ngwaona haki. Tsidja nimwambieni nyi wanama uka izo rifanyao tsi ndjema. Neka mndru nguhenda mtsinipare ba ntsina hudja. Tsi hunu kanga wanama ikao kwatsi hunu kwatsi hula. Sha warende hoka ye ulo na haki, ngwadjo udunge haki. Rifanye Mungu mambo amani. Wana ndzo nambe ukaya, sirilo wontsi harimwa amani, bo hari harimwa amani, ye midori zidi djitihadi, ritsahe communauté internationale. Idje ikentsi, ndasi nao, izo djoka uhadisi, ndasi ne sirikali, Mwenyezi Mungu yadjaaliye izo uhadisi wafanye, rikubaliana zifanyishe zirendehe. Eka idja undru wakaila Cour constitutionnelle. Yendza yo kaidi. Na tsamba wasa kuru kuru, sha mi tsi kuru tsi kuru. Ngapvo kuru ya ulima ilo harumwa nyumba, ngapvo Cour constitutionnelle ne Cour suprême. Halafu idja indri hokaya. E Cour suprême wadjatowa amri. Wamba kaye daula, randze midjengo, randze daula, randze wafanye djao. Nirende huka mi gouverneur, hau mi ministre, hau commissaire, ntsufanya. Yapvo ngasi harumwa daula. Yapvo uminyo daula. Ena rikubaliane commissaire mi namnome. Nankiwa ye amana, ya hukadha amana hashe isiwa sha Ngazidja. Ndje nirenge nusu harimwa ze compétences zahangu. Nzike commissaire. Bahi commissaire yande yaundriho ka ngena administration. Hau ngena mkontsi ka nge bidwa ke dhwamana. Yatowe amri. E amri ila ndjina ndo katsi nde hali iyo. Ngandzo ufanye zindru djina, ba sha ntsukubali ntsufanye. Yapvo twanda miya, yapvo twanda wa. Yapvo minyindo, ye minyindo nde sontsi hau nde dhwamana. Apvo ngila dingo le swala la bibi, le ni mbabi. Hautimizi, nasibe ukanga bibi oli nke. Ma journaliste walo pvanu heni mndru rimnike nafasi ya usisi wala. Rikaya numeni pvanu mndru dju. Yaonesa yeza rendeya ngwa ubila Ngazidja. Neza lazimu zibaki tefashi. Iparihanyo ka ye Ngazidja waka wabokea zero zifanya utsi ndjema. Ngarandzo ritsubondziani apvaha, urambe rende eka nda apvaha, tsamba tsi nda apvaha. Tsamba raha. Nambibuliye, hau yakasiwa na Wangazidja. Nde rilo ne dhwamana hwendese masiwa, rende rakentsi kingazidja, rifikiri, ridje rimwambieni zo rifikiri. Baada pvala, eza fanyishiha, tsitsanganya damene mwana ma vice-président, Jafar. Risaisisse communauté internationale. Pvamwedja ne mwananyasi gouverneur wa Ndzuwani, Docteur Abou Salah. Tsibalia zi alama ngizo pvanu. Ze document ngizo pvanu. Nandzani wambieni ze date, tsibalia za nyumeni. Hata zi documents originaux zilo pvanu zontsi. Mwenyezi Mungu haridjaaliya ye communauté internationale à travers les Nations Unies wadjibu. Ye Union Européenne wadjibu. Ye Union Africaine wadjibu. Heni mndru hadja pvanu nkado za timu ndraru. Rikubaliana hukaya kaitsina bahati ndjema, hovurana hata, tsamba wende ulona haki, wende ulona haki na rikentsi pvadzima. Mwenyezi Mungu adjaaliye nda ule wakubali. Rende rikantsi, radisa mahadisi. E mahadisi yao beshe yavuriha wakati. Sha kadja namna ka kapvatsi namna yo bahati yo continuer. Raka dja hadisi ukaya rihisa ndro, hau rihisa nayi. Na djo pare Ngazidja, ndami ne madhwamana he Ngazidja, ne madhwamana he siasa wa Ngazidja, riwambe za hundriha nde résultat inu, nda zinu. Yapvo apvaha na mdjono ngo mrirende bwa Ngazidja, hawa masiwa. Baada izo dja tsiono masiwa uka ntsuwapva. Pvanga iyo nde shatsonga. Na uno kena stahamiliye. Mwenyezi Mungu yadjaaliye. Rende haraka apvaha, ritsahe communauté internationale, rambe no wake yapvo harumwa mahadisi. Kakwatsi yapvo, apvo ngado rambe ndrabo tsena, djambidiane ndrabo, na apvo ngaronesao namna ya image mbi harimwa communauté internationale. Ngahipvwa ushe we Komoro, tsidjona maswila wakati kweshe Komoro. Ngaridjistehi, ha ustehi ze institutions rilizo nazo. Rilo nizo Ndzuwani, rilo nizo Mwali, rilo nizo harumwa daula. Mwenyezi Mungu naridjenge. Rombe dua rihentsi pvadzima rishilizane. Pvanu Président de la République, Azali Assoumani. Reka udjoka umwandza, reka udjoka umwandza ye président. Mimi Hassani Hamadi, mi gouverneur na voté na Wakwazidja. E udjoka unandza, ne utsidjoka unandza, mi gouverneur. Ngasi, ngaridjo uroha, kariombo dua ho roha, hatru rahundra mndru djo voté. Radja ramnike amana raliso amini ramnika. Yo nde dua ya mwiso nakandza niombe pvanu. Mwenyezi Mungu yadjaaliye kaya pvanu lio pvanu. Ye fatiha retwa we hadja pvanu ya huwa na nyasi wa harumwa ze taabu. Hadisa we yafungwa djana, ne yafungwa juzi, no walo prison randzi juzi, na djana. Mwenyezi Mungu yadjaaliye riunde heri wahundre bahati wadje waketi pvamwe nasi. Rikentsi pvadzima ndasi nao, rihadisi ndasi nao, eni shawiri ndo kajunda tunde ndasi nao, Mwenyezi Mungu yadjaaliye kamwe ngapvendze ritsanganye pvadzima, rilinde masiwa. Apvo, nagosha bashi na utimizi, nimwishele marahaba udjana. Mwenyezi Mungu yadjaaliye yaripve heri. Pvandze taabu djodja harumwa union izo zahe midjidjengo. Ezi djodja harumwa midjidjengo, iyo yahe union. Apvo kapvatsi intérêt heli mdzima tabishe mwananya. Na urengeshwa bashi nini ngoshe marahaba ye wananyasi kaungo kinyume ne ezi. Hasibabu ka randzi wa déclaré ukaya ngasi kinyume. Randzi usiku président Azali na gouverneur Hassani Hamadi randzi wa pvanu, karidjaona dhwamana mdzima ya babu wandru yarumie shombo, shamu, yashirumie, na yahundre ezi. Wakubali uka washindwa, wadja wamba kasi ngasi pvanu, ngarifanya sina sina mbele tsi haki. Pvweke Mwenyezi Mungu yadjaaliye wa continuer namna iyo, ha ufikiri ya ukaya o wana walo pvanu, no walo pvondze, eka zinu kazidjareleha ndjema, walo pvondze kwana hudja na fikiri kamina twamaya, oko wana walo pvondze nge wadja, besa fikiri ya administration ya kuyusha. Nge, narirengeshwa baba sari, nke ma journaliste. Suala waonao mwafaka, ye organisation yahe directrice wahe communication, rimnike wakati ula, radise mali. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Conférence ke tayi. Ha? Ukere moko. Conférence ukere moko. Ngarudjenda urenga masuala matsanu randzi, ngarudjo masuala matsanu randzi, ngarudjo yajibu ngezi masuala ya siasa. Amanisa ha SM13. RTS, Al Watwan, Jabal, RTMC. Ndio mweli. SM13, ngawe na. Hamada we ulona wabojezi, wambiwa wabojezi kana mnilende ndo wembapvi, hata wambira nda runne kwe kono wabojezi waho, gaufa huono, ishakozo tsaise namna iyo. Hakuwa waziri wa habari za ndani ambaye zinde zafanya ni Salami. Ye kazo kweli, Salami hatowa wabojezi wahaya mfumo, wabojezi wahe lazima wafanye mambo mweneni. Harumwa hukuma, wada za usuno she mndru uwo, na wanikwa dhwamana yahe mndru uwo. Eka tsi nde namna iyo yokiri, ye ngo hotsi mana ni Salami daraja indrini, oyatawa wabojezi wahe. Assalamu alaikum. Mimi nina masuala mararu mashashi. Kwatiti. Ezi muhafidhu wahe lesiwa la Ngazidja, huvotewa no Wangazidja. Leo hupara watrangazadji udjo warenge mazaidi. Sunda ivi udjo kopara Wangazidja, waunika ze dhwamana zinu, waonese mahoza ya ukurao. Le suala la pvili, amono kamtsuji. D'accord, amono suala la pvili. Le suala la pvili, Wakomori waharaya assises, waharaya référendum, Raisi Azali Assoumani hadungi ya hwendelea. Apvasa ngulo djuhudu mwende harumwa voti. Eka maudu Raisi Azali Assoumani hayabidi voti, muhafidhu wa lesiwa la Ngazidja, ngodjo hwenda harumwa ze voti, ngodjo shangiria mndru harumwa ze voti zinu. Si, ziada. Al-Watani. Assalamu alaikum, Mohamed Youssouf. Ma question, Monsieur Merad, d'accord, après poser ma idée. Ndjifumba ya mwando ya ukaya, urongoa uneza ukaya hini mndru yandza, fa iba ndrongo ya ukaya ke contre ye sirikali, za manœuvre zirumishihao ya ukaya, ya rengwa. Wana sentiment uka parce que ngapvo wakati mwindji wapvira, au mbose ya actuellement, we kurenge mlongozi, kado zindjo ugo moswafi. Donc, est-ce que une manœuvre ya uka uke pate, hau pvanu, ngaka stratégie zindru atika, au ngizo en gestation. Donc, question ya pvili, yani, uvumbua ye communauté internationale, mbose wao henisa utso dja pvanu, hau wone wani mwindji. Je pense que discours ya hayo suka ndzima rahunu mbadi. Wakaya référendum ni boycotté, wakaza assises, ze ndrongo zontsi pia zipviri. Au final, katundu ka changer, yani, ya stratégie hindri ya pvahanu wona uka, je permettre, il déraille train, parce que ça ngiyo en marche. Parce que ntsu amini ka, ndrongo pia, yani, ntsu amini ka, ndrongo ikayao, kazidja tentewa, parce que nda tase mze armes de valeur toujours au final, position de là où yo, ni ba ni ya mo faire, ndrongo za zi bloqué ha, ya administration zi bloqué ha, donc, zana djuwe, na stratégie ni apvaha, malgré les moyens, ils ont, malgré les effets za dirizo, de permettre une personne qui est obligée. Merci. Jabal FM. Salim Abdallah, Radio Jabal FM. Mshukuru Mwenyezi Mungu, leo namuona upesa ma conférence kwa maana ino kaya mwanzo ifanya mwanzo walifanya dhwamana, kaya hapo, tukafanya. Swala la djo uzisa pvanu, hunika wa Ngazidja twamani, hususwani daula ya Ngazidja, ila djo Ngazidja, yoka ngolijuso likesa wani ze nyumba, daima lawe ya dunia, hata hapva hakatujua, o mwisoni pvanu dalile makondo, nezi ya wajuu. Ele swala linu, hata hapvaha, ngolilongola mnadje. Ela pvili, ngelini wao, wapata tashi pvanu, wadje pvanu wavote. E pvanu, monsieur le gouverneur, ngolidjuwe dati hapvili wao 2021, au ngodjo dunga ishi ya sha nyumeni, mwende kama hapvili pvanu. Ibn Muhammad, Radio Télévision Mbeni Comores, RTMC. Amdungo ye ndzia, sha ngayo mendji, hauka ngodjuo ukaya rika utantsu zindji, ile nde mana radja wendji, sha ho liyo e sharia, ngasiteho e sharia, ruse maili, hata eka hari kwa iko tsena, djedje ruzise, eka Mngu apvendze. Suala la handani, bwana gouverneur, eka ufanya mabundjilio 20, ngamfikiri ame pvweno mwedja tsi kamili nawe, harumwa les meetings pia, na umahala nikao orongoa harumwa ze radio minhum nde ya hatru, le kalima sote. Ngamrudi ndedjei, tsi huzisanu, ngamrudi ndedjei lelo. Ukaonesa uka eka uzingarwa, ngodjo sote, eka uzingarwa, ngodjo sote, ngodjo sote. Apvenge, wakati sha unu udja, ngamfikiri, ntsudjua, hamba huzingarwa. E pvanu emo sote yinu, pvanu ngedjao, pvanu hisa husote, ele pvandza labaki au ngokubali ukaya u échoué, samahani emo. Suala la pvili kwezi, holiho nde zadjiri Ndzuwani uzambao pvanu. Ndje ishi ya mweka utsidjo djibiyo nge yangwa surtout ndo wandru wahe presse secret, eka ngo condamné. Ye mo condamné, eka ngo laani, eka ngo encouragé, eka, ani, tudeka una salami, sha nde ze armo za kawani. Wassalam. Azamba. Mwanzo yeshiye. Handani, ndo uniruhusu nidjibu ye masuala, sha tsi ndehe ordre mwamba. Ngamdjumlesheleza kana udzima ikao ndjo lindwazi, andjo lindwazi. Na ndrenge ye ahadi yahe kampani. Ya hukaya eka hwende huzilwa, izo wadjwandza ufanye, kutsushindwa ufanye. Engo ndo fanye. Yaani hakikisha uka kweli tsizamba. Tsamba ndjwenda à droite. Eka tsizilwa à droite, andjwenda à gauche. Ka tsizilwa à gauche, andjo sauter. Sha ndja préciser, andjo sauter namnadje. Rudjo ufanya rula. Rudjo uheyerwa bwe hau. Au rudjo uheyerwa bwe hau waswili hendzahe. Ndo uconfirmer ukaya e match kedjahisa. Yapvo pvasa ndjo amba ndjo modishiye ukaya ngodjo angalia, hema tsihisa, tsishindwa ndjo kubali uka tsishindwa. Eka idja sote, kedjo mkinisha nsote, hau nsotewa. Wo Mnyezi Mungu Raofu Rahimu waye tsi nde udjuwe djudji. Sha ngamdjo rongoa ndzima. Hapvuna amini ukatili amini nge bidoniste. Heni ndjo fanya ndrunge sharia. Heni zidjo udjiri ngami radhi na Mungu, ntsihuze Ngazidja. Ngami twayari nisote, na ntsihuze Ngazidja. Ba wendji wapvira wadjo ukoza. Uma watwaniya wa Komori wadjo ukoza. Wo wana wanipve ha kandida, hwenda na waniliye, na pve pvala ntsoka urwariya, na nihundre faida kina usiya nende, iyo haramu. Ntsoka urendeha, ngazidjo urendeha, ngatso umbiwa kena msontsi, eshimanga, qui vivra verra. Le suala la pvili. Tsirongowa pvanu ka le suala ladjiri Ndzuwani, laheze bunduki, ngamilikondamme ya sababu ka lo haramu. Ye ntsi inu kedjalelwa namna ukaya rirenge bunduki, ili rihundre solution neze taabu rilo nizo. Tsika udinde pete mu wabani reke kani haramu, haramu. Tsidjotsaha uka rifanye haraka heni ndziya yontsi, sontsi piya pvadzima, ritsahe ndziya ya upvira ya mahadisi, ba rilelwa namna ya mahadisi, rilwa namna ya ushinda rikubaliane pvadzima ha mahadisi riwaswili. Yo nde mana ntsaho wanama, raho wa opposition, raho he mouvement Amani, raho he ye daula, nyango mouvement, he mouvance ya he présidentielle. Ritsanganye pvadzima, rikubaliane uka zinu zo tsi ndjema, sha ngapvo taabu yadjiri, ndo uaminifu uka izo ridjo hamba ngazo. Eka Cour constitutionnelle, hau Cour suprême, urengo décision, e décision ngwake mwanadamu mdzima, commissaire mdzima baka, ntsu ya appliquer, ba ntsu handza. Wacha. Ye daula, ze institutions zahatru piya ngazirende ho mwanadamu mdzima. Hau izo zahatru sontsi. Na kubaliana ukaya, yo tsi nde namna na kubaliana ne. Gouverneur ngena haki yahahe, sha nge bidi yadunge sharia. Djeli kaheni dhwamana mdzima nge bidi yadunge sharia ngena limiti yahahe. Tsi sababu no mwandoni nge bidi nzirete. Kaka tsustehi ze institutions zahantsiwa ne sharia sha Komori, yahona mkena twama kwa umwili wanu kwa mpatani. Yo nde mana tuhamba ukaya sontsi ritsanganye pvadzima, rirespecte ze institutions zahatru, ritsipatse ntsi yahatru aibu pvondze, rikubaliane ka sontsi piya heni pvo nkwa dhwamana yadjuwe izo yalo autorisé ya ufanya, ni izo yalo na interdiction ya ufanya. Nafikiri namna iyo, Mwenyezi Mungu ngudjo djaaliya, e bahati. Napenda bahati. Yo suala, heze élections. Eze élections eka zidja ramba e référendum, kartsikubali e référendum. Wandzo djuwe e namna mi nafasiri e référendum, d'accord. Référendum yafanyiha juzi, e ma citoyens wahawo, rifanye inu yambwa hold-up de la liberté. Riwaboho ye liberté ya expression yahawo, pvabuha wana wadamu wadzima, hundzima hau waili hau wararu, wende wavotizwa ngwala. Ndatsi haki. E izo tsena tsili zatsonga, zintsi liyo apvaha zili hundrao, zatsonga. Rihibe hata liberté wanadamu. Yo kate ya hafa, rende ramvotize. Ola tsuhenda yavoti, ende yavotiziwa. Ngaramba ukaya estimation, ukaya wandru wavoti, ngwao harimwa idadi ya 6%. Harimwa communauté internationale ngwambo 20%. E 20% wavoti wo ukana sharia shipva appliquelwa. Harimwa daula 20% ndo ke appliquelwa. Apvasa mbo kari hundru, hau wakuparihana, voti zaswili daraja 99%. Na tsamba si wandru lo pvanu, kana pvadjo buha wandru 10 harimwa wandru 100, hau 200 pvanu wavoti. Mandro ka mdzadze wangu wafariki avotizewa. Mandro ka mi gouverneur tsivotiziwa na ndjenda. Kaba mfano, shantsi mndru harimwa bureau de vote yaka lazimu nivoteyo. Hauna vote. Parihana uka hawaswili, bola waswili, ngodo msirini. Wandru wahenda 12. Yamba ze vote ngazizilwa au 4 heures. Be she ngapvo dhwamana mtini ya mbokeya, Wakomori wazoweya ukaya 4 heures ni Bolanswiri lwandro wa voti. Ye harimwa Bolanswiri hondra 4 heures, hondra washinda voti 300. Na kapvadja kakwe. Yo nde honesa ukaya ritsambiliana ndrabo. Wala ritsambe communauté internationale yatru ndrabo. Ye utru amba havoti, havoti, hakubali, mdjo dunge, ya kwamba hakubali, kana kubali. Halafu yewe gouverneur ya Hassani Hamadi. Eka tsoka ze voti, hushindwa. Dawo no wananyungu. Ze voti ngazifanyiwao. Ngodjo henda ukana hwenda. Le djawabu ndalino. Ndjakubali ze référendum. She kare ndi harumwa mahadisi. Yangwa intercomorien yanu nde ridjwa sulishana daraja ukarikubaliana. Ngarifanya ndrongo pvadzima, ulazimu rifikiri ndzima, ke kaiya, reke kaka djakubaliana, yo ndo wakati ndjo dja ridjibu. Sha izo ndjo hamba, ngarandzo amani ya ntsi inu, 2021, zinenda unzwani. Reka candidat ye Mngazidja, reka ye Mndzuwani, reka ye Mwali, kangarandzo amani ya ntsi inu, ezi ngendo Ndzuwani en 2021. Mwenye ndo adji. Wafikiri ukaya, ngatso ulili wonane tsena ele suala. Eka tuko fanya djo gouverneur ya Hassani Hamadi. Rihundre amani pvake candidat utru kanda wa utsi dawo. Yo wakati wo ngatso kantsi sontsi pia rufikiriane, karihundre hawa ya amani, heno tuandza ke candidat, ndo ke candidat. Wakati wo ndo ndjo hamba neno, hau mtsu. Sha, amina devoir. Tsilipvisiwa amini ya sharia ushi respecte, harimwa sharia yo pvaka calendrier, yambwa ngamina mandat ya 5 ans, e idjo runga we mandat ngendo Ndzuwani. Apvo iyo amini nalipvisiwa. Eka ntsina ushindo ifanya bidoni iwani. Harimwa le suala lahe ORTM. Pvatsina communication. Kweli, daula, yo kedjwele. Haswa ndeke communication ngiyo ya kweli mndru katsuhamba ndrabo. Sha heni ndrongo mndru katsuhamba. Heni ndrongo ngina wakati wahayo. Apvo nde mana kapvahantsi wa madirecteur wadjuke ezi ngazidjo hamba leo. Ezi ngazidjo hamba maulu. Sha idje undru yo kaila ORTM, kaungarabo patrimoine yahe she isiwa sha Ngazidja. Idjapvo apvaha ketsi ya Ngazidja. Mi leo ngami gouverneur, maulu, ndjodjo kaha uketsi kaya, ila ya Ngazidja, heni ya hadja hihundru pvale ya Ngazidja, ewo pvando, iwo hwe ya Ngazidja, iwo hwe Ngazidja. Yengo fanyo, rishitaki. Pvo rashitaki, ila pvo nde kungumanyo ya shuhulihane yamboka, yotsi haki na mwibuwe. Apvo ha mwanadamu mdzima amba ka kartsibuwa. Hau apvo ha wandru amba kartsibuwa. Eka mtsubuwa za bariri, kartsuhandza. Hau mbe so kahandza na mbi wa Ngazidja ukaya, hari la nyumba yahanyu. Ketswandze ibulwa. Handzia la Guguru. Esi wandru wa Guguru? Si wandru wa Guguru. Si wandru wa amani. Apvo ngamdjo mtimiza le djawabu. Ngadjo wana ha amani hata Mnyezi Mungu ngudjo lipve haki ka ngasina haki. Na ngarombo Mungu ngasina haki. Ngedjo bulwa leo, hau ngedjo bulwa maulu, sha ngedjo paro bulwa. Kuna harayi, yatsi harayi, ngazidjo eza kweli, eza haki. Epvo nge, eka ndje humbiwa na irengezi. Pvala ye ORTM idja waswili daraja ya numération. Riwaswili daraja iyo. Awe idjo mkinisho ukana wanga na Wangazidja, wona shabashi no ndjaka tsi le jumba lile, wofanye communication yahawo. Apvo na rambi ukaya, ibahati iyo, yo kedja kaya, leo idja Mnyezi Mungu ndedje, ya hundre na za sana, za sana, washitewa. Apvo le suala lahusu e silence ya gouverneur. Gouverneur, président de la République, nariombe Mngu atsi ndo rongowa heni wakati ba ilo kafa ladjiri. Naristehi ze institution Mnyezi Mungu yarinka wa mdjana wa Komoro. Heni wakati urongowao, eka ngwandzo utsonge baya, utsondo rongowa na dinadi. Eka ngawe dhwamana, ngorongowa wakati ya ladhimu urongowe. Zinu zadjiri Ndzuwani, nkafa, nde mana djuhande ndrongo. Sha tsi nki wa sirikali. ya Ngazidja. Ikao iyo nde wadjibu heni zikure nde ha Ngazidja wakentsi wadweleza no hamba. Kedjabidi ukabula mwelini wakati tadoro. Sheza haki, eza kweli. Baada izo, yaweza hangu kaya inu siasa. Yo tartibu ya mwanadamu. Ukaya mwanadamu wakati yarongowao, elazimu yarongowe sha utriya amani. Sha tsirongowe ha utriya mashaka. Mwenyezi Mungu ndo djeliya rongowa hamba pvi hamba pvi. Ndo rongowa ha ushashi. Mwenyezi Mungu adjeliya uka, djeli sindi uka harumwa amani, e maesha yake mema, na ingo wakati rongowa hamba. Ewe nde yapvo yo tartibu ya kisiasa. Sha yo tartibu ya kidhwamana. Eza husu ye communauté internationale. Itsidjihadari. Wafanya communiqué, mwanki wao, mdronki wao. Ye mouvement Amani, yafanyiwa ne Union de l'opposition. Kapvana ntsi ikao ngedjo subuti yambe ukaya ngiyo na indépendance totale. Sinon, kana twende redera ambe ngara adhérer wa système des Nations Unies. Eka heni ntsi yotsodjo udjibaliya, idjikimu, idjedesa. Ya uka toba ngarandzo de rake membre he Nations Unies, rake membre he Union Africaine, rake membre he Union de l'Océan Indien, mathalani ye Commission de l'Océan Indien, kadjo sifanya. Sha ndo kubaliana uka mndru mdzima wayeshe, haumbiwa uka ina mihono mili, wayeshe kana ushinda, mhono mdzima kana ushinda, keiri rishilizane fanya solidarité internationale. Enga ndo tsama henda sinao, ramba ramnike, weninka rabenga mtsumene raswali kwasiche. Nge bibiwa kiabu waoneze nani hapa. Yeka tsuku handza ubaka, ale uka tsumtsa hano wakati rurabaka kwa para, wadja. Sha kwatsu changer ndrongo yo, ashe. 2000, wadja, rika harumwa taabu za kudeta za tumizima ha mengo, wadja walitria amani, rihundra stabilité randzi 2001 hata idje hono. Makati ya. Renge ya taabu kaya rihundru nao. Na henge tsi ndao radio suli yao. Henge tukana mbwa tsi yorenga. Iyo nde heli ntsi yaka ushaka yaka swari kura. Tsi nde hali. Eba ngafikiri uka ye communauté internationale. Nde shwaba hawashoche. Ya ushinda ibaliye ntsi ikena amani, harumwa muda mwindji, irudi ihundre maesha mema, harumwa muda mwindji, pvadje pvapvuwe tartibu sengiba. Kapvana ntsi ya shinda djikimu. Eka ngamwambo uka ngarushinda djikimu, tsi djihada, eka ngarushinda. Yaani, amini uka wasishe ngarushinda. Eka ngarisaidiyo si mkwa mndru wa mapesa, yo udja harumwa ce qu'on appelle dette extérieure. E dette extérieure yo ngandzo ilipvwa hayina mwaha. Bahi eka kaidjalipvwa hayina mwaha, wo uka mndru wa arriéré. Bahi arriéré ile eka kudjalipvwa harumwa mwaha, hau na maha mili, wo utolwa harumwa le kungu la. Hau na hema daula. Irende haukaya, rikana wakati ya maha minane, rika harumwa sanction internationale. 2006. Yo raka uparihaniha pvake président, bo président Sambi, rende daraja hata rilipve ze arriérés piya zahe Nations Unies, rilipve ze arriérés piya zahe Union Africaine, rende he membre du Bureau International du Travail. Itsi djihada, na una twambe ya haka, ya fanya mbapvi iyo, na kubali uka hafanya. Mauri yombe Mungu pvadje wasa yafanye bahasi ngwadjina. Sha pvanu yeni hadje yafanya, ngatuma wakati yafanya. Azali hafanya zindji wakati yakaya, hadja leo ngufanya zindji, Mungu djeli mnike bahati ufanya zindji. Sha pvo wa mauri udjo hudja tsoba kabala, kabla djari zero bakadja fanya. Nge, ntsikubali uka awa. Eye basa wala kana muda ratsukana mwenje, pvadja mwenje leo riwonao. Rotsamba balaka pvatsi yadja mwenje, leo pvadja rakotsa mwenje kokoto. Yapvo yaumbiwa yashinda yajere hata yaswili, yapvo yatsumbiwa yajere, eya hadja haregeze zapvira. Mwenyezi Mungu adjeliye zipare, zifanyishiha, yapvo arifanyiya piya, yapvo yaumba pesa ikao yatsaha randzi kabula, juzi yadja, hasibabu nde zafanywa kabula, ribahatisha na zifanywa pvaha, eto ya kabula kadjafanya. Ya midona ndo ambaye anaweza kuya. Wakati wa kushtaja. Ipvangele swala hilo, kaya hoshinda ke wasishe, nga. Kapvedji wakati wa uhameza saya. Keka ngarandzo rikentsi rambeza kweli ya wakati unotiya. Ngatwambiyana. Ena, izo rafanya. Ena, ezafanyiliwa. Ena, ezifanyiwao. Mwenyezi Mungu adjeli wadja oneza fanyishiha. Warenge, warengeze. Wambe zinu haki. Yo wadjibu heni ya hadja yafanye. Eka hafanya, nge lazimu ambo kana rimshukuriye. Ye udjo hudja ambo kabaki kadha. Ndo harumwa suala la saya, ikao lisa lidjibulwa, yengo djenda harumwa ze élections kuna wenda. Pvanu sha kubali ukaya pvatsu udja élection. Na Mungu nipve daraja wa bahati ufanya ze élection, ho wakati wa la nuzi. Eka wakati wa udja ufanya zilifanya, wakati wa ene Mungu. Sha ngu nirépété, badala swala nirépété wa. Sha ntsu ka candidat, apvo candidat waniliya e mandat ene Ndzuwani en 2021. Eka nsaidiyo ye mdru, wani wangwe mdru uwo yasaidiye, eka Ngazidja tsuranti ya hawo yisa, hawe mandat wo yahisa, yendele Ndzuwani, hawu yendele Mwali. She mandat ya ukaya nirudi nivotewa tsena gouverneur, nibaki gouverneur, nirudi ndje nivotewa tsena gouverneur, sino yangu micha. Sura. Sura. Izi djo tsongeza ike candidat, izo djo fanyishiha. Mwenyezi Mungu adjaaliye uka zifanyishiha. Mwana maraya wa wabo ka kene le candidat. Ke maraya wa kotse le candidat, tsina le candidat. Babaki masuala mayili. Ledzima rabanga duka wa Ngazidja. Sisheleza pvanu mwandoni ukaya Mwenyezi Mungu hanipva bahati ya ukaya rikubaliana, re daula, wananyasi ikao ngwao harimwa e kinyume, no walo pvo hari wambo ukana hakika dumwili yambao amani, rishizana uka ngarendo harimwa malizi. Pvanu pvahambwa mbo ukaya repvo, yende ifanyisha ke djambo ya timu. Kaya dja timu nayi, ngatuparo wa Komori, haswa Ngazidja wakaya mahadisi ramba ngarendo ya hadisi, kaya timu. Kaya timu ndo ngatuwa paro beke mahadisi rakada, ya timu ndo Mwenyezi Mungu djeli, tsanganya pvadzima, riwaswilishe. Ngo pvahanu amana rakiwa, ike yorende ha ndjema, hu dunia na ahera. Ye swala labaki, nafikiri ukaya, narilitsanganye na lasaya, lahusu wala wananyasi ikao yo hambwa nde sécurité. Tsi hali yo. Yo rifasiri uka sécurité ya gouverneur, yo hantsiwa uka ngarengwao na institution ya daula ngwao GHP. GHP iyo ngi harimwa amri ya président de la République. Sha pvahantsiwa taratibu ya kimilitaire, yo kaheni ya votewa harimwa suffrage universel, wo ndo wanikiwa we amana. Temu. Awe kabidi ya pvahadera uzise, ye chef d'état-major, huka ewala wandru wahantsiza gouverneur, ngwaonda. Sha ho nuzisa mimi, hau nuzise gouverneur Salam, ya fikiri uka watsu usa suala zilitso normal. Mi ndja demande uka nikwa wandru, mi tsidjo djibiwa nge tsindzi tsibuliwa, tsirenge mdru na ndzao tsikana. Sha ndjabuliwa. Tsinikiwa wandru waladhimu wani sécuriser. Eya nikando, eya nika daula. Ebu djo twa hudja pvaha ya wasaya warenge. Kanga mi gouverneur, ketsaka udjia ya warenge. Eka ngudjo ya warenge, iyo amri yahahe, asi kundja wamba nikeho. E sharia ne shawambiyo kaya unike. Eka ngudjo kandza wavure, eka ubile nambe sharia kaya enda wavure. Na ngudjo wavura, ekaya gouverneur Salami, katsi gouverneur. Sha eba nungu djo gouverneur, hau président. Hahanywa. Pvatsina procédure, pvatsina sharia. Benga sinda. Ngorendo kaya kentsi nifanye hama ndizo nafanyao. Ya bironzi ya nyabe kapvatsi juge, kapvatsi tribunal, fanya djao. Hamba nifanye ba fulani na mia, yuda. Yende yo azida iyo, maswila handa ya pia. Rabeza kweni tsi usubu tsi nzifanya. Na ufanye ndjo mwambiyo ka etsi nde heli ya lazimu rifanye. Ani mwambiyo ka izo tsi nde za lazimu rifanye. Na stehi ini urambao structure ya sharia. E tribunal na inkiwe nafasi ifanye hazi. Ifanye hazi yahao. Djambo ka ye mndru oyinge bidwa mitswa kwa ntsi ya kadha. E ndziya iwe mitsiwa, ebe nge wakati weke ndziya iwe mitsiwa, ihundri hokaya, yabo, ola gouverneur Salami katsi gouverneur, e wakati ndo djambo ka ye mndru ola. Rambe hamba de sécurité ya gouverneur. Sha hoka ngutolwa, yende hantswa bavuni yamba ngwende congé. Fikiri paya, yo tsi nde hali. Tsi nde hali ya ujere daula, yo tsi nde hali ya mwelewano, yo tsi nde hali ya kisharia. Ngamfikiri kwa tsi djibu le suala. Wandru lona oma. agence wa daula, wa he armée. Na yamba wandru wararu hondra wane, yelazimu wa super, de heni mndru yapvira harimwa élection suffrage universel. Yo haki yahahe. Kamtsandza umnike haki yahahe. Zo zindru adjine zo ina mndru. Yao tsidjibu le suala ilo, kamtsandza ila tsidjibu usi mbapvi, hasibabu kaya hakika, ngatsungo uona hama, zi arrestation arbitraire, ze condamnation mwanadamu yarengwa pviho gendarmerie, yahantsiwa pvala mfumo, lere dja una juge adjomba kontsi warete, tsi haki. Ye mndru yamba ukaya tsi haki udjo rengwa, na ndje nrengwa. Sha ndjo amba tsi haki. Ngo ulo tsidjo fungwa, ntsina hundra nifungwa haki, hasibabu nde haki ya Ngazidja, ye haki ya masiwa. Mana votwa gouverneur ndjina nde za haki, ndudi nihara yezo za haki. Ngamdjo ulwaya, ngamtwaya, nivukushe ntsi, hau katsende, hasibabu ye Komori kedja huzwa, ye Komori. Kaudja uwe haki yahawo. Kandjo ka umbi wanike. Sababu, nene, na iliye ntsi, ihundre amani, ihundre maesha mema, tsisa tsila ho wana. Tsiwalaha juzi tsende Ulaya, tsende tsiwaundjilia, tsiwambiyo kaya ngani kaya. Mimi, Hassani Hamadi, Hamadi wa Mgomri, wa Mgomri wa Mfaume. Nidjitole fidiya sababu nde ntsi yahangu ne she isiwa shahangu. Nyi ndo wana hangu, nganyi twayari, mnikubaliye hadja iyo, wamba ngasi twayari kumba. Na utsikandza wakati unu mlike ni mashahidi, yo ukantsura Mungu, ekatsi Mungu, la ufu fahiri. Ezio kaura ne, Masiwa. GRTV. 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 La Gazette. La Gazette. La Gazette. La Gazette. Radio Mwali, Radio Mwali, Radio Mwali. GRTV. Radio Mwali, Radio Mwali. Radio Mwali. GRTV. Djima, djima. Message préparé, wa. Ça y est. Message préparé. C'est préparé, wa. Hadisi, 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 hadisi. Ustadh Abdou Radio Mwali. Hautsaha udjua hama li swala, monsieur le gouverneur, eba zile kwamba nde zanda na udjiria gouverneur wa lisiwa la Ndzuwani. Eba hamwe sharia sha uonesa amba mana leo aundjiliwa pvakana udjua ake harumwa raisi, harumwa gouverneur. Eba ngwa hamwe sharia kwamba yo udjua onesa amba wafaume wo udjua kana illimité ya sharia, shidjo waruhusu amba kawana udjua wafungu. Eba haudzisa wanyu ma gouverneur, ngomna illimité inu, imwonesa amba kamna udjua mfungu. Monsieur le gouverneur, on fait appel à la communauté internationale pour un dialogue intercomorien. Wenga harumwa mouvement Amani. Wakati ka wo ze revendications zahanyu ngazidunganao mbapvi ne za tsi mbapvi, ha windji ne zahe opposition, za bari mtso udjiraliye pour faire une coalition, mhundre izo mwandzo mparise. Oli okari ono harumwa ze dialogue yapvira, quelquefois, société civile kao éclipsé wa mbapvi, izo ka dialogue ya parti mbili opposition na mouvance, est-ce que c'est pas le moment de vous rallier ? J'ai droit à une seconde question ? Ok. Ok. Suala la pvili, référendum, c'est le résultat yahe ze assises nationales ikao uzidungu jusqu'à la fin. Vous assistez harumwa ze assises. Je dirais que vous étiez d'accord harumwa ze assises. Donc, e mouvance, e référendum inde résultat yahe ze assises. Est-ce que kaudja uhara sharia sha nyumeni shinu? Ya kutsuhara ya zila ndrongoo zisoutenir. Ewa, assalamu alaikum. Ngena masala, swala zisi wa gouverneur, kaya zambo ka utahamu. Mtsumarakaniyo kalibale sirikali, arahakikisho ka izundro Ngazidja, haila idara, ngapvo wana wa Ngazidja. Nina mrengo mfano wahe santé ya Ngazidja, directrice, ya ukaya hezi rifushiyao, ya mparano baina yahahe ne union, makhsus secrétaire général wahe wizara hunu. Zisababisha commissaire wahe santé, nyumeni pvanu, hendo djiuzulu osoni mwa marumani sirikali ya Ngazidja, yakawana ne débat ino ndzima mongoni mwa maconseillers wahawo. Ha arrêté kawo hazifanya, zakandza zimsaka deni, ze arrêté zo ziwaswili, kudja réagisse gouverneur, za barindi no atsu réagisse, edi zo ndrwambao, ukaya ngena apport ya ancien procureur. Suala la mwando. Suala la pvili. Mongoni mwa vikao harumwa sirikali yahaho, sha arjangalia warongoa hako abo eze siaka zo mbili. Isiaka ndzima ngazirifushia uka dans 48 heures pvanu, ngudjo hondana na arrestation ya hwaho Dahadju. Hasibabu, kilimu ntsanu ikao, mkini nyi mzirenge, au ndaye mzitrende hazirenge, ze kilimu izo, mkini abahatishwao, yahizwa ho Dahadju. Odziro mopara na oda kuja, kusema keke sake ndzima erengwa wo, uremwa Dahamadji. Juzi rais wa daula haka urongoa wa discours yahe fanya hujini, kibala lila na hiyo. Haonesa ukaya, namna mtsimle namro, labda kwa mfano, hasa harumia miraru, lakini le kalima ilo, ngo litaraja unanaji. Le swala la pvili, le mashtaka ya hanyu yafanyao, uliho, leze kwantu za laziwa, leze ndrongoo zimhundrao ni Ngazidja, ikao hafanya mashtaka. Le mashtaka yafanyao ho Cour suprême. Est-ce que ibidi ushtaki ho Cour suprême, hau Cour constitutionnelle? Ok, marahaba mendji. Mimi, Amina, wana masuala wa, ila mwando kwanza nidjuwe. Ngapvo wanazidjana wendji, au rambe, macontractuels wendji harumwa she isiwa sha Ngazidja. Ikao apvaha inu kwatsulipvwa mbahi. Ngofikiri namnadje ile wandru wao wahundre mbahi inu wadjuwe wale. Ila pvili, ngamredjei harumwa ye projet, mongoni mwa ze projet nkuu zahaho na de banque. Watsuandza rambe de société ya, e banque iyo ngiyo na mibalbala mindji, ikao ngapvo wandru wendji wadai yo waredjezwe mapesa hawo. Ze ndrongoo ufikiri yo ile banque inu yendelee usoni apvaha inu. Ngofikiri dje ili ze ndrongoo zinu zipvwe ngayo hapo mara. Kairi, iso djibu ye mdzadze wahe Ngazidja ulo pvanu, mnike masriali. Ele suala la ukaya, ze fikira ulo nizo, hau zahe Ngazidja upare communauté internationale. Engo fikiri dje upande wahe ze conditions zahadisiwa. Ni kabla nizarangaliye, pvanu pvone ndjeza, harimwa ye mahadisi yafanyishiha harimwa ye, wo wana heze parti ya opposition, ne Amani, ne daula na ndjeza, de huka ketsina maana, rende raredjei rike ntsi harimwa mwelewano, hauke karebe kazi na tuka leo kazi kofanyishiha. Yo nde mana natsaha ukaya, e communauté internationale na pvahe, na wapvehe wandru, wadje wakentsi harumwa mahadisi wake shahidi, wari wake namna, wafanye namna, yoke zo zara zifanyike. Sha ngami d'accord, ndami nuona harumwa ze ntsi yawo sha wo walo ya wani représenter yo. Narambiana ukaya eka ye société civile ngwatolwao, pvao ngwarohao. Ye nde mana waroha, eka kwandza rambe, et cetera, ngoriamba. Baada wana condition nusu nusu, ya lazimu yakaye. Sha nde société civile. Yezi ndrongoo za siasa, rakubaliana ukaya eka ngandzo risaidilwa ne communauté internationale, nge bidi société civile warenge part active, harimwa omwendeso, no mwanyiso, randzi mali, hata udja projet, nge bidi wake yapvo waone. Yenga tuko kubali ridjira kwa ndo rahadisi na benga watuwa. Na ridjangaje harimwa communauté internationale, uka société civile, wandru bidi wake présent. Ngamfikiri ukaya, harimwa ze conditions, zilo harimwa mahadisi, ngamfikiri swala ino nini, na ngamfikiri ukaya ndatsonga haswa muhimu, ye ze parti za union de opposition, na mouvement Amani, waono ukaya ketsi maslaha, wa continuer, eka idja he namna hiyo. Apvo le suala la saya, uka harimwa ze assises. Udja harimwa référendum, wamba uka kudja kubali référendum. Na rengeze ukaya hoka harimwa assises. Sho nde shingazidja shahatru. Eka kutsote ngweni, wo ukazizo mna idjibwe, ya wo waloya, wo udécider hawe, hau respecter coutume iyo tsende harimwa assises. Tsindi hatsi amini uka zi assises zila, ngado rafanya ndrongoo za hundredi. Sho wakati naelewe za kweli, uka pvala ngarendo rafanya taratibu za ufanya voti, sha na ritowe Cour constitutionnelle, hata wakaya, yo ketsungia harimwa amini. Nere. Eya pvaha ngodjo ka ukubali ze référendum. Lazima nambe ukaya haki siasa, ndje ikubali. Aungu wa siasa ngwambo ka ndjakubali, ba wakati yakofanyiwa, ndjamba kaya, ngamwendo. Rikubaliana si union de l'opposition, les partis za ye mouvance ya Amani kaya, katsuhenda. Yapvo kaamba kwatsuhenda, badala mngu hali yawo, yapvo ngamiya owangu, yapvo ramba kantsuhenda, yapvo ratsuhenda, yapvo kana kubali. Yapvo nde mana kanga ndora hadisi, ezula wanapvo katudja turedjehe mswala. Ye suala la husu. Ye ukaya, ngawo ma agent wa mdjidjengo. Ikao ngwa ihadisiyo na ushindana na ye daula. Pvanu ngapvo tafauti ya mndru uhadisi ndawe na wandru. Hau wandru wahadisiyo ndawe na wandru. Na institution na uhadisi na institution. Eka ngami na mwanama hau mwandzani wangu ulo harimwa ye daula. Mfano, siku djo ishiya kaya nihadisi ndami na président Azali. Ngandzo utunde, epvala ndo unanya wa président Azali, no unanya wa gouverneur Hassani ndo unanao. Epvala président de la République nguhadisi nde na gouverneur. Zo ndrongoo za tafauti na tafauti. Epva nge kaidja undro kala bo institution. Yadja ya ukaya nge bidi yo wafanye hazi. Sha kaidja ka ubidi ya wa fonctionnaire wa Ngazidja wa participer. Kawambiwa ukaya utsende na wende. Ngambe ukaya iyo bahati ya ishe kwa sha Ngazidja. Ya hauziwe mambo ya familia wa Ngazidja. Ne makoro. E matso ngari wangaliyao, o wamasiwa ngo wangaliyao, wangazidja ngo wangaliyao, mndru tsawe yadjoka handza, mwandzo na kusiya, hau mwandzo watwaliya. Nafikiri kwa upande huo, ketsubidi ke ripveze haraka zinu rambao za gouverneur Salami ne majuge, ridje ritafsiriye mwanadamu rimnike juge, na kati ya habilité mnike juge. Apvasa mndru unise swali, emana utso mtowa hindri. Chaque chose à son temps. Wakati ngodjo hudja ngatufikiri. Apvo le swala la saya la husu commissaire wa santé. Ne direction yahe régionale yahe santé. Pvanu heni dhwamana, yetsoka obligé shizane ne wandru hazi wahayo. Sha idjo ka ndjema ika kweli dhwamana ishize ne wandru hazi wahayo. Sha pvona daraja uke ya mndru kadjutsumba mpaka. Ya uka kutsushiye amri yahe shefu wahaho. Hasibabu kangapvo intérêt uzitsahao. Ye hadisi tsidjuwa, tsipara ye directrice wu, ye service yo, djari hadisi. Tsipara ye commissaire, djari hadisi. Tabu yake tsisoro ho siku ndzima, Mwenyezi Mungu ndo djaliya, arinike amani, kunde ndziya mzuri. Na wele swala lahe commissaire siya. Mheni dhwamana, iye ntsu amboka ni sungo fungwa, ngofungwa, ngofungwa. Apvo heni mwanadamu ika hatwa dhwamana nge lazimu ake twayari ya ushiliwa, ya ufungwa, kaije ufungwa, ya ufungulwa, kaije ufungulwa. Sha ketsubidi mndru ya hatu mndru hanu pesa ndrabo. Ze kilimu zihulwa, zitrilwa harumwa ze administration mijengo. Izo ndrongoo nyangu ndo tsuwaziwa ya hulwa nda inu na inu na inu. Eka mndru ngwandzo yatrie mwananya harimwa kozibi. Zo ndrongoo ika, kado shindo ziye mwanadamu, ngo mwanadamu ika kamtatiza. Sha nga amini ukaya heni dhwamana ndo damina nge mbiyo yake dua. Nambi ani amini ukaya izo yafanya, rahandja ono kaya hafanya ndrongoo za kibwa. Ebe ngiamfikiri ukaya hotuhumliana, zo kibinadamu sha zo tsi ndje. Ye suala la uhusu ye mashtaki. Ye mana mwenda mwashtaki ye Cour suprême hindri. Amwe bino mndru arambuwe, ere de rishtaki hindri. Rishtaki voti. Rishtaki référendum. Waha institution yahantsiwa ne sharia sha 2001. Yamba ukaya la Cour suprême idhwaminishiwa ye surveillance ya urumiye mapesa ya daula na usurveiller, na ucoordonner, ha usanctionner eze ndrongoo za lazimu zifanyishihe harumwa ye administration yahatru. Yo nde mana rashtaki harumwa ye Cour suprême. Riwanika mashtaki mayili. Ledzima rifanyiliwa hold-up he mapesa ya Ngazidja. E ya pvili, rishtaki ukaya ribohwa ze nafasi zahe autonomie yahe shisiwa sha Ngazidja. Yapvo kapvatsi référendum, wala kapvatsi élection. Autonomie administrative, yapvo autonomie financière, yapvo autonomie ya kisiasa. Kadja shitaki kisiasa, sio ze voti. Yapvo enge ka voti no, eka handza shitaki no za voti na référendum, djo ndile harumwa Cour constitutionnelle. Yo shelezi zana ka Cour constitutionnelle, itsahwa madhwamana wanome e ma représentants wahao, e wahangu tsi mnome, halipvwa mwezi mdzima, e harumiziwa. E wa Docteur Salami hambeha, pvo kadjalipvwa hata mwezi mdzima, harumiziwa. E foti yanu, itsambiwa ukaya sharia nge kudjo weremu. Na kaye, na ifonctionne, tsi fonctionne, iyo mission ni wadjina ya président wa République. Ya mwendo harumwa le swali la mwiso. Ila uhusu ye SFIC. Zahusu inu shingazidja ambo banki ya Ngazidja. Inu taratibu hawa accompagner inu politique ya daula ambo émergence. Iyo impossible harumwa daula. Ya benge ndo harumwa fikira u développement durable au émergence, ika kwatsina banki, kwatsina lopitali, kwatsina l'école d'excellence. Yo ndo pvahanu Ngazidja. Wadjo ono ka keiri, rifikiri, e lycée d'excellence ya utsaho wana, maudu atuka madhwamana, riwanga. Ridje daraja ukaya kairi, rifikiri ya tsumbi wandji harumwa fonction publique, rifikiri maesha yahe ya hundre crédit. Ili djo mpermettre ya kuwemba biza hazi zahe be hari kanwa. Sha, e kungumanyo ilo, ilo na wandru sita wandru lazimu waikaye. Ngapvo wa handani ramba uka nde ma fonctionnaire ma agent wa daula. Nge midjwa kena guichet yahao hau agence autonome yahao. Ndo pvanu randisa uya kasile radjana fikira si wangazidja ma fonctionnaire ma agent. Sha ngapvo tsena i agence autonome yaheze commune, wao nge bidi wakubaliye hula, ili washinde yelo wangaliye wananyasi, wanashe watru, no wandru dja maundu, wabahatishe maundu wadja hundre crédit, ba pvatsina crédit, kwa wana hazi. Ngapvo wasandu wananyasi ikao nde secteur privé. Yo nde mana ikao wa représentant ne chambre de commerce ya Ngazidja, ikao ye udjo kaya ngena fikira ya investissement. Mwandzo ya hundre dene, na uba crédit ya investisse, yatsike mpaka tse ndo banki. Yende yarengwa intérêt ya 10% na 20% na 22%, nadje harumwa fiscal ya Ngazidja, hau nadje harumwa commune, hau nadje harumwa diaspora, hau harumwa société civile, ya demande ya nkwa mapesa ha muda mshashi, yende yatowe conteneur hahe, hau ya investisse. Sha ye concept rankiwa ya mboka ya intérêt haramu. Inu modèle ya kiislamu. Yapvo ngebidi ridjilindie ukaya owatsohandza ze ndzia za kiislamu zidjiri harumwa population ya kiislamu. Risaidiane ha namna ya kiislamu, kapvatsi wadjudjiliwa zinu kwezo ndeshe. Sha ngapvo bahati ukaya, eka wanu kwatsi radhi, wandru wadjina ngwao radhi, wadjurenga wandru heni. Apvasa owa demande, ukaya sisi, haye mataabu, eze taabu mwona pvo Ngazidja katsu amini nganazo rendza. Ngapvatsu ubuha wananyasi wandru wadjina wa Ngazidja, yadje yahule, yarambusewa. Yo haki yahahe. Rudjo kashamani, ngwandzo yaroha, yaroha. Na i société financière, inu association économique financière. Yapvo udjo kahandza adje ngudjo hudja, udjo kahandza arohe ngudjo huza arohe. Inga mfikiri uka iyo liberté yawo. Ne sharia shiruhusu ze nguzi fanyani. Warengwe disposition. Ya uka haini udjo dja wandza rakusa, udjo wandru wa kule. Marwani sajana. Ridjo hamba, uka haini Mngazidja watwaniya, zila zo kazirendwa, fikiriye Ngazidja yaho, ufikiriye yaho, sira ngarandzo mamilioneri djana, harumwa maha mili. Ngasi mamilioneri watimizi 50. Apvo ngasina twama uka décembre hudja, ridjo karitimiza djana. Nenge heni mndru muliwa, yerenge mnya heni usiku rebe hundra na tane million. Emana ndo na million leo ya bwange millionnaire. Ndapvo ya stahamili ya amini ya djatri ya hevani yapvo, ya djoka heni wakati djoka itsa mpiku. Ya udjo kandza humune projet ya financewa, ngena haki ya udja financer projet yahe, ya buwe hazi yahe, ya buwe hazi ni wadji. Kiringa bo suala na ndihana Matsula amba na sababu ni tumishoni de mshahara. Ma contractuels. Ndio ramdjaniza kweli. Wo mshahara Ngazidja waihundrao. Ndo mshahara rahundra wakati rakotuwa rulo pvanu. Kadjandjeziwa ne niniyo, ye mapesa ni nkorili wandru hazi. Wakati ka wandru hazi wa Ngazidja, ze likoli ngazendjezao, o wana ngwendjezao, o wawade ngwendjezao, si wanadamu ngwao wendji harimwa Ngazidja. E madokteri yo kabidi wendjeziwa, ma infirmier wendjeziwa, ma sage-femme wendjeziwa, e mafundi wendjeziwa. Izo zontsi pia ngandzo mapesa wandru wawaliwa. Ndo pvanu radja ne fikira ka ngandzo rike na ma contractuels. Rirenge wanao ma contractuels wao. Erialika, warika udoli nkiwayo. Idja ivurwa mwezi rakaniwa irudire djizi yo mwezi. Nge bibiyo ma contractuels wala hundre ndziya uwalipva. Ehe uwalipva dje, si urenga mapesa he banki ya Ngazidja iyo. Société financière iyo. Reberi yarenge harimwa ye compte ya CNPSF. Namna ukaya ngaibidi yo holipvwa wanadamu waliwa ngariyarilizao. Rililiye ma fonctionnaires wala walo harumwa ze contractuels izo, ho mwezi udja, rifanye uka rifanye balance, ritsishiwa, rirenge ze recettes rihundrao, rilipve mapesa. Eka ze recettes ngizo, si karikomeya yala. Emana mwezi rakaniwa tsufanyishiha, ndapvo wakaya ramba karitsurenge mapesa he société financière, hawe yakangiona ibutala, ratili waso, ritsirenge twama ukaya ndo tukurenga rilipve ramba ukaya, yaona rilipve ukaya. Rilimishi. Yapvo mwezi unu ngado kufanya. Kana urenge mapesa société financière. Sha nduke Ngazidja ngona mapesa. Ye mapesa yao, ngamdjoka yarengwa ni mapolisi. Yatilwa harumwa compte. Ye compte iyo tsi nde yahatru. Sha ngari amini yo ka ye compte iyo tsi compte ika mapesa yakahibwa. Ngari wanga uka mapesa yaka hantwa pvahanu. Ritsaha ye mapesa yaredjeziwa. Ye Cour suprême watsaha ye mapesa yaredjeziwa. Yaredjeziwa, ngatulipvwa no hazi. Kadjaredjeziwa, anga tukufanya kitu wandi swala. Aunga yomba Mungu kaida ule wa amini ka wana wa Ngazidja, wafanya hazi Ngazidja, wanu wa daula. Wanu wa he Komoro. Ngemdjo saidiane, heni mwana ikao nge tayari saidiane, ntsi watu saidiane. Ya Mungu mwa pesa ya bihara, Yesu ngwa kenya, jema, uku, Salam alaikum. Ya. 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 Fatiha. Amin.